Kontraloria General di Kòrsou a kontrolá kuenta anual di pais. Kontraloria General a konkluí ku no ta tur kambionan den propiedat i debe, gastu i entradanan den aña 2022 a sosodé konforme lei i regulashon. E kuenta anual ta kontené fayo i dudanan enkuanto legalidat finansiero ku ta suma na tur 4.371.2 mion florin. Kompará ku añanan anterior, e fayonan legal a subi, miéntras ku dudanan legal a bira ménos. E fayonan legal ta trata di un total di 521.3 mion florin di transakshonnan ku no a sosodé konforme e presupuesto. Esaki ta enserá na tur 314.7 mion florin di gastunan ku ta surpasá presupuesto i 206.5 mion florin di entradanan mas abou ku a wòrdu presupuestá. Tambe e kuenta anual ta kontené duda di konfiabilidat na balor di 3.297.2 mion florin. E fayanan di konfiabilidat no por wòrdu kuantifiká dor ku e dokumentonan konserní no tabata aksesibel. E dudanan di konfiabilidat kompará ku aña pasá a bira ménos. Debí na faya i dudanan den kuenta anual, Kontraloria ta di opinion ku e kuenta anual no ta duna un refleho konfiabel di e posishon finansiero di pais riba dia 31 di desèmber 2022 i tampoko di e resultado di aña 2022. Tambe, for di e investigashon a konstatá ku e atministrashon finansiero ainda no ta na òrdu i kontrolabel. Esaki ta debí ku e aparato públiko no ta kumpli ku eksigenshanan mínimo pa esaki. Komo tal, e atministrashon finansiero ta hiba na ekseso di presupuesto, pagonan no konforme lei i regulashonnan aplikabel, fayonan ku no por kuantifiká i dudanan den e kuenta anual. Kontraloria General no por aprobá e kuenta anual di pais di aña 2022. Aktualmente tin dos trayekto ta kana pa mehorá atministrashon finansiero di pais. Un asina yamá roadmap ku mester kondusí na un deklarashon di aprobashon di accountant, goedkeurende accountantsverklaring, riba e kuenta anual di pais i tambe un trayekto den kuadro di Landspakket. Tur dos trayekto ta mustra un riesgo di retraso. Tambe Kontraloria a konstatá ku tin algun aspekto ku ta hiba na fayo i dudanan den e kuenta anual, siendo nan no ta forma parti di un di e dos trayektonan menshoná. Pa e motibunan aki, tin duda ku e kuenta anual 2026 lo haña aprobashon di accountant. E rapòrt kompleto ku a emití den kuadro di e investigashon di e kuenta anual 2022 di Pais Kòrsou ta disponibel na Algemene Rekenkamer Curaçao punto cw.